yog. Tso mas tso, kuv txais nyiaj. Cas kuv tsis qab tuaj hnub ib ne yom, tuaj xyoo tag no kuv deb nyiaj no ne yom, tso ne yom. Tus yawg, ua lawv ua tsuag na. Ua cas nej cov nyob pem nej, nej tsis hla los thiab? Nej cov nyob deb deb, nej laj los ces nej nyob pem nej ces nej muab kauv rau ib lub pob zeb ces nej yug tuaj nrov npawg taub hau ces ntsia kiag yog nyiaj kuv tsis chim os. Ntshav xwb, muaj ntau los tsis cas, qhov loj loj ntsis thiab. Tsav ntsis. Ua tsaug, ua tsaug na. Ua tsaug. Tus yawg koj niag tsis tau paub nej tso tau. Txiv na, lub qhov ncauj no yeej zoo ntawd na. Ua tsaug na yom. Cas dab nyiaj tag npaum no li. Puab no mas lwm xyoo mas rov qab tuaj kom tau ib teg ntxiv. Ua tsaug hais lus tau hais qhov txhawj koj rau. Li nqa los tsis sua no mas. Koj paub tias koj ces tam no twb tsis yog koj muaj los fws los saum taub hau. Lub siab dhau tes fws. Rov qab nqa na, tus koj na. Tsis qab nqa na. Yog koj yuav muab nyiaj rau kuv hnab si, muab koj cov faib nruab nrab. Koj paub tias kuv tuav koj taug kev rau rau no tiag tiag los koj tsum tau muab dab ntau kuv. Qhov ntawd nws muab nws lawm tsis yog ib yam qhov no yom. Qhov no mas nws muab nws. Koj puas kam, koj kam li. Tus lem no mas kuv nej nws ua kom kuv tsis zoo muab nws ua cas li xwb na, kuv xav ntaus nws ntshai npam na. Koj tsis koj ntaus npam koj nyuaj siab no. Nej paub tias cov neeg no mas yus ua kom khib yus, yus muab ntaus tsam npam thiab, kuv tsis ntaus zoo yus txoj sia tu thiab npau taws thiab. Ces lawv koj mas koj tsis muab koj cov nyiaj coj rau nam siv cov phab ya tab tom. Cov phab ya, yog hais tias koj muab coj rau nam ces yuav tau muab dob ntiab thiab mas seb koj xum kom nws ya seb koj xum pab nqab kuv thiab. Koj hais zoo os, koj tes ib tuam deb os, koj tseem siv sij hawm mus tsev cas tsis muab tuav koj tes os. Koj txhob ua kuv chim os, kuv chim mas koj nyuaj siab. Tam sim no kuv twb tau nyiaj lawm kuv mam ntiav tus av maiv mos mos pom kuv xwb. Koj puas paub tej no luag muaj tsuag tag na? Muaj tej tug tsis muaj mas yom. Leej twg lav tuav npawg lem ces hloov kuv qhov chaw tsa tes na. Cas muaj tej tug zoo nkauj li. Kuv tsis xav ua li tus phooj ywg li os, ua tus phooj ywg tuaj muab kuv rhuav tas li thiab. Zoo rhuav ces tej sij hawm no xwb ho. Ces kuv txais nyiaj tag kuv tsis nco qab tuav koj tes thiab. Pom nyiaj ces qhov muag daj ces tsis nco qab tuav tes lawm. Quaj mas tas koj twb quaj quaj li. Koj tsis pom kuv muaj ntug si no cas. Quaj mas. Mus saum tuaj taub hau los xwb. Yus tsis paub tias cas yus tuaj muab yus niag poj niam rhuav xwb yog peb nyiaj ntau mus no yom. Yog koj mas twb xav rhuav ze poj niam rhuav deb twb tau xwb mas. Rhuav ze mas kuv xav tias koj thiab kuv ntse pw nraum zoov, pw nraum zoov ntau zaus sas. Ntuj, nej cov niam tsev nej zam txim pub thiab, txawm hais txoj nuj ntawd, npawg Lem yog tus uas tsis tshua ua hauj lwm na, nws rov qab hais nws tus kheej xwb. Hais tiag tiag, tsis mas koj rov qab hais koj tus kheej xwb mas. Tiam sis mas seb koj hais cas xwb. Kuv tsis loj loj yom, tab sis lub tsho me aiv xyov tsho no, tawm tij kab dib liab pug mus ib xyov dab tsi. Kuv ua khi kuv me ris koj rov tom no. Tus yawg koj niag qhov ncauj koj no yog. Ntuj, koj muab nyiaj kuv na. Koj txhob ua kuv qhov ncauj nrov nrov thiab, koj tom koj na, tus me koj qhov ncauj hais tsis nrov na. Txhob mas, puas tau kuv neb tes kom lub ris niag ris nyiag xwb koj txhob pub kuv hnav ne. Kho ris. Koj tsis hnov rov qab na. Koj tsis, saum no tsis txhua koj los kho ris na. No mas tig lij los rub rau no. Tsov tom na. Koj pheej txeeb nws qhov ncauj dab tsi, nws nyob nyiam mej qhov ncauj. Kuv hlub koj xwb mas. Koj hlub kuv koj kuj txhob txeeb kuv qhov ncauj. Qhov no hauv ntiv poob nthav dam ko taw kiag. Koj ces tsis muaj tsis dam los twb dam tag os. Ces fais cas pes kuv muaj lawm. Koj txhob kom qhov no, kom qhov no mas fais pes. Nej paub na, Npaj Lem yog tus neeg zoo ntawm tam sim mas nws ntaus kuv mas nws ntaus tas li xwb, kuv ntaus tsis laib nws li. Kuv yeej paub tau kuv ho ntaus tus nej, yeej paub tias kuv tsis npam li os. Npam tas muaj nyiaj ntej mam teb teb lawm. Yog tus no thiaj li nqog cov tes yom. Yog no yom. Ces wb rov qab hu nkauj ntxiv xwb tuaj. Ua cas koj muaj nyiaj kuv koj tsis kam tuav tes, kuv tuav koj tes no koj tshum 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 tuaj. Nyiaj los kuv ib ces kuv tsis ntab tuav tes thiab no. Yog cov saum cov tsis muab los ne, deb deb tsam nej txob tsis txog ces nej muab rau kas xus tua tuaj yeej laib thiab mas. Cov puab pem, nej tua kas xus nej tsom Npaj Lem xwb txhob tsom kuv. Nej saib zoo, tej qhov cov neeg zoo Npaj Lem mas npam txaus tsis muaj tsis npam raug tsis ua cas li. Tsis npam nto. Tsis mas. Tam sim no peb mloog txoj nkauj them nqi rau qhov Npaj Lem tshuav nqi ntau, kuv tuav Npaj Lem tes ntev los Npaj Lem tsis them kuv. Ua tiag, txoj no tsis mus lub hnub. Nyiaj los thiab sav. Kuv twb sawv ntev muab ces los ib nyuag ua los kuv. Nyiaj los. Them nqi them nqi them nqi, them nqi them nqi them nqi, cas qab li no koj tsis them li. Koj tias koj qib ob hlis, koj tias koj qib ob hlis, ua li cas twb tau ob xyoos lawm koj tseem yuav tawv tsis them tiag tiag. Kuv twb hais koj lawm ne, kuv twb hais koj lawm ne. Kuv tsis npam nws ntaus tas li. Rov qab tso tod tus nkauj hu hu dua, tso tod li muab tus tau rov qab nkauj. Tus me pas yog hnyav li, lus hais lus txhob tos. Tej nqi cov no muaj kab pes tau nyiaj. Es yog pab nqi ua los hu nqi li cov nam koj na, no no tus puag tid na, sawv na.